تفت فؤادك الأيام فتى، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت. أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا. تنام الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهتا. فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبتا إلى ما فيه حظك لو عقلتا، إلى علم تكون به إماما. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Allah subhanahu wa ta'ala tigen nan falle, a do faren maxa salle. Ke taxe kunda yani, tax kargande be o ga wutu, القصيدة الألبيرية, a sharhande noxon ŋa, i ga tini qasida be danga, Ta'iyya. Idan kembere, kal ada, won beytini tammiya wutu, na wara axinna xara. Faddal Cheikh Abdurrahman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وليس يضرك الإقتار شيئا إذا ما أنت ربك قد عرفت. فماذا عنده لك من جميل إذا بفناء طاعته أنخت. فقابل بالقبول لنصح قولي، فإن أعرضت عنه فقد خسرت. وإن راعيته قولا وفعلا وتاجرت الإله به ربحت. فليست هذه الدنيا بشيء تسوءك حقبة وتسر وقتا، وغايتها إذا فكرت فيها كفيئك أو كحلمك إن حلمت. سجنت بها وأنت لها محب، فكيف تحب ما فيه سجنت؟ وتطعمك الطعام وعن قريب ستطعم منك ما منها طعمت. وتعرى إن لبست بها ثيابا، وتكسى إن ملابسها خلعت. وتشهد كل يوم دفن خل، كأنك لا تبالي بما شهدت. ولم تخلق لتعمرها، ولكن لتعبرها فجد لما خلقت. طيب، إذن الألبيري رحمة الله عليه، xo su ga tu moxo be qasida ke, qasida ke ni ya, na xarallemma na ɲonko kati tuwaxu. A do na tuwaxu ŋa na qima koy xarallemma. Na koy nanti, tuwaxu ke be an ga murunu fofo nta kani, fofo nta kani, duna ken xoni, fofo nta no ŋa ga, a ga tuwaxu ke kane, tuwaxu ke an xeerin xa ken nan duna na ken nan lahar. لذلك o sigi beytin gabe a ti, وليس يضرك الإقتار شيئا إذا ما أنت ربك قد عرفت. A ti, kori ma miskinaxu, ken nta n toron har bane su, biranŋa an ga na n kamantu. O dangi ke beyt kamma. Biranŋa an ga na n kamantu. Parce que hadamaren ŋa ni kamantu haqqatin be yani. Kembere, a ra Allah subhanahu wa ta'ala na butu. A ra Allah subhanahu wa ta'ala kiti. لذلك in kenya ko nanti, من وجد الله لم تفته شيء. Sere be an ga ra Allah subhanahu wa ta'ala kiti, fofo man piri. Sere be an ga na xa duna susu wa kiti, an ga ra palle ko Allah kenta, am fofo kiti. Parce que an ga kebe no xo ga ran beytinu kuy moxo be, سوف يزول. A ɲemena. Idan ke palle rahmatullahi alayhi xarsa, a faga fina xarallemma, a faga fina ɲonkin kati tuwaxu mureɲa, a do Allah kanne, a do Allah batti. A ti, فماذا عنده لك من جميل إذا بفناء طاعته أنخت. فماذا هنا بمعنى فكم. فكم بمعنى كم خبرية يعني. فماذا بمعنى خيرني جميل. خيري. خيرني من مخنا محلا نق. فماذا عنده لك من جميل. Ma Allah subhanahu wa ta'ala xeerini man me xayana ndanga. Biran an ken kome. إذا بفناء طاعته أنخت. Fina Arabin xanne a wure ni ya bara xoore ya saha. Anaxa, ala ta bungana anaxa, an ga na ɲogo men kurfundi. I na tandi, A na xa na xata, hon ɲogome lagi na xurfundi. Yo xa dingiran xa, i ga na ti أناخ بمكان، أي أقام به. An ga na ta xa dingira be xarbin xanne, i na ti أناخ به. Xo moxo ŋa ŋa ra kitiran koyi kat sire, ŋa ra ŋa jun koyi, i na ti أناخ عنده. Kusu sirini, kusu sirini arbin xanne. Yo xa i ra ga ti, إذا بفناء طاعته أنخت. Awre ni ya biren ŋa ŋa na Alla ɲamarin botu. An ɲa Alla subhanahu wa ta'ala dan komen ŋa haqqatin be. Ken noxu xeeri be ga Alla noxu an ken danŋa. فماذا عنده لك من جميل. Bi mana xeeri n po gebe gebe na Alla noxu, komen danŋa, biren ŋa komen ŋa na Alla danŋa, kom sire. Parce que xo moxo ŋa, komen ŋa na Alla dan kom bure, a ga Alla kutana. Ndisi mo dangi kunŋo, a gi batte be toxo kome, komen sa sawati. Alla n kuten gi batte be toxo kome. نفس الشيء, Alla betiye ke xa, طاعة الله, a xa ni batte ya toxo, a xa ni batte ya toxo komen ŋa gel duna, a ni batte ya toxo komen ŋa, a ni batte ya toxo komen ŋa lahara. إذن المقصود, bi mana xarallemma nan xawu, an dagi i ɲogome ɲankandi Allah subhanahu wa ta'ala, bi mana an dagi yanqa Allah subhanahu wa ta'ala noxu, a na kitum pilu kata Allah subhanahu wa ta'ala, a na Allah subhanahu wa ta'ala dan kom sire, ken bire ke danŋa Allah subhanahu wa ta'ala na xeerin po gebe ɲa da. Ay kefin kun xeeri tuwaxu kebe an ga muru. Parce que tuwaxu ke sasa waca, a da Alla n kute me ɲi na badan. Xo sugatu, moxon be شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي وأخبرني أن العلم نور ونور الله لا يهداه عاصي. إذن kura na tuwaxu kebe an ga muru. Qur'ane kebe an da tangande ŋa me. Kura Allah subhanahu wa ta'ala tangande kene wo nan danŋa. Mannan kuma halla danŋa. Mannan kuma xu Allah subhanahu wa ta'ala danŋa. Ken bire an ga na kuma Allah subhanahu wa ta'ala danŋa haqqatin be. Ken noxon Allah subhanahu wa ta'ala na xeerin po gebe ɲaŋa nda. Ken balati, فقابل بالقول صحيح نصحي، فإن أعرضت عنه فقد خسرت، وإن راعيته قولا وفعلا وتاجرت الإله به ربحت. إذن، رحمة الله عليه، qasida ke muma ke sun nasihane, noxudun kulla xoyen. A ti, فقابل بالقبول. Nga digamu ku be ni ko ŋa nda ŋa ni gemmalle maxtu duŋeye. Noxudun kulla kebe nga ko ŋa nda ŋa. Ken xa min tawadu a ti صحيح نصح. Bi mana la noxudun kulla ko fo ga na yi fo sahante fe. Yo xa ku be ni gino ko fo sahanto. Ku ŋa an ni goli le maxun kam moxo. A ta ni gemmalle maxti duŋeye maxa palle koy. Nge ta nda ŋa na tuwaxu muru. An ga na tuwaxu muru, أبا بكر، دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت. هذه نصح. A ti ku nusun sasa waca, bi mana gollitiya. Yo xa, فإن أعرضت عنه, an ga na yi, an ga na n palle koyi, فقد خسرت. An perdu. La shakka nanti tuwaxun kan koni. Sire wo sire an ga na n palle koyi tuwaxu mure. Bire ke noxon ŋa. An ga na bire tuwan beli, la shakka annaka khasirta, parce que tuwan beli laysa bi shay. Xo ga dangay, xo ga danga biyat no kuy moxon be. Laysa bi shay, a birantaxu, sefe mari, a kar falle. Baynama toxon xadi, وتحمل منه تاجا في ناديك تاجا, ken na gillan birantaxu ɲa. An kar fallen xa, tuwaxu ke an na yille bire tana, biran, bi mana tuwanan bire fille ya biran. A birantaxu ke a birantiyan, a kar falle xa, a kar falle xa, a birantiyan. Lidhalika ke tuwana xore sasa waca, o su fuga taxunu. A kalle do wacina xa ŋa sino manne. Yo xa fuga tuwaxu ɲa kamma sasa waca, o na toxon ko, نترحم عليه. A ge tuwaxu ke be toxo sasa waca, bane su an gere nafa be kita, Allah na saf dang baraje. Bi mana, يعيش. A ti وإن راعيته, ra'a kurosinde yan, naganundi. Lidhalika naganan toxon manne xa, الراعي. A ti وإن راعيته, ndigamu ku sellangana yangini naganu, قولا وفعلا. Digamen do gollen kara. Bi mana andi naganu, a wuren manne xa, selganayi, kebe ga njofan kat tuwaxu muri, andi kenya deberi. Kebe ga bartnan do tuwaxu muri, andi kella gan toxonongo. وتاجرت الإله به ربحت. تاجرت, an da Alla jagol lemmaxu. Bi mana, كأنه commerce xu yan ketanke. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala, a ga ra ɲamer kebe, andi ken deberi. Ken bire ketanke, a ga ra Alla goli lemmaxu. Ken bire yan ketanke, an na toron kiti duna, an na toron kiti lahar xo a gete, هل أدلكم على تجارة. Bi mana Allah subhanahu wa ta'ala yimir xil manne xa. Arxi tijara ya jagul lemmaxu be, a ga yan sebo an na kisi duna, an na kisi lahar. إذن المقصود, Nanti na sahinu ku be ni geri ko andan. Ababakar, bal sire wo sire anga xasida ke xaranga, anga xasida ke terinkan. Ku na sahinu be ni gi ko ngandanga golli tiya. Maxan palle koyi. Sel gana angana golli ti su, anni nafa ngal duna, anni nafa ngori lahar. Angana palle koyi ha, kembere ketan ke a ɲiman du perdan. Kembere ketan ke a ɲiman du perdan. Ken palle rahmatullahi alayhi, ari aga duna xa maxan kutunan danga, nanti ke duna be anga ɲa xa ngay sasa wati. Parce que angara xaralle mangorta, agari falle koyi tuwaxu muren tar warto duna bati. A duna ke be ga sikka anga ta xaranga de, anga tuwaxu ke bonondindi. Il faut que duna ke maxan kutana, ke duna fet xar baane, laysa bi shay. Laysa bi shay'in, duna fet xar baane, fofo duna aga dumen. Lidhalika rahmatullahi alayhi ati, فليست هذه الدنيا بشيء تسوءك حقبة وتسرك وقتا. A ta ɲa nga ke duna kun sa sawai. Laysa bi shay. Duna fet xar baane su. Duna bire ke noxo nga. Hadamar men alhal ni filliya. Imma haqqati anna so, haqqati anna sino. Bal hadamar men fini segi anaha. Imma haqqati anna so, haqqati anna sino. Haqqati sahante yani, haqqati wotinte yani. Haqqati innoye, foyi maxar, haqqati xa ikori. Haqqati xa a birante yani, ken fe ana kara. An ku fini anaha. Ida ta ɲa nga ke duna kun sa sawati, hadamar men biren ke anaho. Duna ke ɲemeni ma, fofo su toxo. Tuwanon ti te a wo se, duna roxonta xu Allah subhanahu wa ta'ala noqu, a gira annabi ɲimmun kume. Parce que duna dere gana Allah subhanahu wa ta'ala baxa, gam si annabi ɲimmun nga magar taqi ɲangi dan. Lidhalika a gira hadis a ga ti, لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء. Bimana duna gagni, a gan xari suwanne kampe me lenyara baka Allah subhanahu wa ta'ala danga. Gam si kafir nu kubeni ga min sasa, gam si Allah subhanahu wa ta'ala ni kuma. Yo xa duna fet fofo sa, lidhalika aw kin serebe ga lingana, serebe xa ga lingana aw kinni. Kafir nu gonti duna ni ya ma xar legi sasa waj. Est-ce que duna gi ma xawre ni nanti, bimana Allah ni mulla. Manant kebe gi maxa, an bos kebe ga xakum maxa. La. Idan, al maqsud yere, a kori kata manne, a kori a nanti komu ke duna kebe anga birena noxunga. Duna ke na maxa max. Parce que fo a nanti dumen xo a garna biyat ni beni garen sasa waj. Fo a ni anti dumen, hada men xa yillan kuppena. Haqqeta sahante, haqqeta wotinte, haqqeta foyi maxa, haqqeta fontu maxa, haqqeta sowante. Parce que ken katen sire wo sire alhalu ku filisu. Anna so. An ga na yexe an na so, an ga na remme kita an na so, sere ga na gira an da tere killa an na so, xa ke ni moxo su wattu ŋuno. Watte ŋa na ranco wona ba. Kallu ŋuno, xara liŋe na karandang, saxe na karandang, fabe na karandang. Bi mana al hayat, hadi hiya al hayat. Duna ke bire ya fegen ke, duna bire ke, a ya fegen ke. Ke bale rahmatullahi alayhi, bayt be ga batati, وغايتها إذا، من يحكم معه؟ وغايتها إذا فكرت فيها كفيئك أو كحلمك إن حلمت. Yere, a ti duna misalen ba, a faka misalen ya katanga duna tashbih ya figen ke. A ti duna غايتها, duna haqiqa ɲimgeni kebe tongu tongu. A misalen ko sira mullu, an te xay sira mullu. An ga na sikkiyen, an sira mullu. Ma tege sira mullu. Sira mullu legen kam moxo, a toxo moxo bane ke ya. Ha? Sira mullu ntella, haqiqati nan sira mullu yimol. Idan ya nga sira mullu wa caga tel moxo mbera, duna yimin kundu. Duna ko sira mullu ko, a jew jew en xana xamen. A jew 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 en xana xamen. A ti ma ke ŋantey, كحلمك, al hulm a wuren ɲa wurdun kuyu. An ga na soxo wurdun kuyu sasa waci. An xenxente ke, an do wor nanti milliard ni ɲaana maxa, an milliard ni kiti 50 ni ŋa maxa, an xenxente ke. An ga na gira ŋa na ɲaxu, a ɲaxu, an milliard ni ku walla ba. A ti milliard wan. Bi mana duna ke, a ɲaxu ŋa sasa waci. Har ga na ɲa ŋa na 50 ni ya mara. Sufa tazul. Kotari na fofo ntuno, har bane suntuno. Bi mana duna ra ke moxo, ta ŋa na duna ra ke moxo, ken bire ke tan ke, an ta xam bire mo ci susu ɲan, do duna den xibare mban batte. An ga sere ŋona bara, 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 duna anta, a ken ke duna anta. Balla an ga na xaralle mba ŋur sasa waca, a ga na xaralle ma ko kene ko ŋur sasa waca, an ta hammi sukin tuwa ko mure, an ta hammi sukin dalla mbatte, wala ayu shay. Innama ta hammuhu ad-dunya, a kama duna fama, duna haqiqa mpamu. Duna haqiqa, a ma fama, wa illa gan duna haqiqa mpamu. La shakka nanti an ti hammi ci suɲan duna, lidhalika faren do an ga ɲi, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. لذلك faren ŋa صلى الله عليه وسلم a ga ko hadis no na duna, duna misale la xo, xo terana anta an gari, anta daxan no, daxan an tumu an dangi. انتهى. An gari happo ke be ya daxa ke de. Duna bire ke fen kenya. Duna bire ke fen ke. Bi mana, xo, an ga mi daxa ke, an ga taxale gen daxa ke, duna bire ke xan kundu ya, ko tari na ɲeme. Takka suntan gen dang daxa ke. Bi mana, o fayta ando suru be ni gen biran do mi karsa sawati. أين هم؟ لم يعد لهم أي أثر في حياتنا. Leger no xus mungu di batte nga نهائيا. إذن ken bire, رحمة الله عليه, digame ke wure manne xananti, an ga na xar 100 sine ya bira duna xoni, an kal bana. An ga na xar 100 sine ya bira, an kal bana. An ga na xar 50 ni ya mara, an ga na milliard ni ya mara, ku milliard ni kota fini filiyan. Imma bire ke no xoni na daga, manke na daga ni toxo. Yo xa fofe a ga dumen. Fofe a ga dumen. Mannen dumen? Laharan dumen. لذلك a ga rina ko kane, nanti, an ga na xa duna susu mara, am fofo kita ga na yi, an ga na perdi, nema kebe ga dumen, a ga na xo aljanna, aljanna neman. إذن رحمة الله عليه, ken palle xarsa faga, a faga duna ma xan kutnan danga, kudo, an na max duna ran kyon demme. An na max tuge, duna ke a kamma nga ga yan sababu, a ga latonin baka Allah سبحانه وتعالى, a na laton bak tuwaxu murenga, a na laton bak sursurunga, bi mana la shakka nanti duna xoni. Shaytanan duna yamban komen kane. A ga na yamban kane, an ga na dungete haqqetin be. Ken bire an tax fotan su wala feti, fu be ga duna ke xilin bak kattang bana. Fofo su ga latonin bak duna ke a ɲa xet ken. A ɲa xet ken. لذلك رحمة الله عليه a ti, سجنت بها وأنت لها محب، فكيف تحب بما فيه سجنت؟ سجنت بها. Duna ke noxo nga kome, mumini duna ke noxo nga, xo a gari faren hadise nga, الدنيا سجن المؤمن. At mumini duna ke noxo nga, a noxo nga keson ka ɲa noxo. Sere be ga keson ka noxo, liberté ken danga ba. Liberté ken danga. إذن, Cheikh ke fe kori kat ke, سجنت بها. An ga duna ke be noxo, an pay keson ya noxo, dunan keson ya. Hado men keson ya duna noxo ke. وأنت لها مهيمن. Xa ken ni moxo su an kusna xanunu. Bi wala kam moxo sere ga keso. An ma wal keso, keso lanke a bo keso no, a ga ille na xanu, na ɲille kat keso ke. An ke ngal. I ga ti noxo me a ga Rebeuss, Dakar xale Rebeuss an. Xari tirine an, xari vidéo ni mpayta. Rebeuss, yana bog Rebeuss, yim ga fu be ko Rebeuss. Kun ta xalla ga ni ga illen kat Rebeuss. Bi mana xa, للأسف الشديد, haqiqa ngen ke be ken ɲa nanti, duna ke noxo, fo ga keso ɲa noxo. Yo xa ken keso kun sasa, o yille na xanun xati. لذلك arle simati, فكيف kam moxo, تحب, an ga fon xanun kebe, فيه سجنت kebe, an ga keso ɲa noxo. An ke xa xanun kam moxo. An ken xanunu, an ken xanun kam moxo. Duna ɲa keso kam moxo, parce que duna noxo ke, muminin ken xoni. بالنسبة للمؤمن طبعا, muminin ya keson. Amma sere be ken fet mumin ma kafir, ken ni mti kitte ya. Yo xa muminin ken kono, afir ko kebe na lingana an ga kongo, ma kebe na lingana an ga yigana, ma dingira be na lingana an na daga la. إنما الله سبحانه وتعالى ga sharia kebe yan kan, تمشي على ضوء الشريعة. A ga na an kempan noxu kebe, an kempen no ya. Fi gebe no, an yonki lungu yani, yo xa sharia nge tan na max jofe, an ni toxono. Sharia nge ra ɲamer kebe, xar ga nti lingandanga, an ni ke ɲa deber. إذن بناء على هذا, muminin ken danga, an keso ɲa noxo. An awamir ni, an awamir ni ya noxo. Xa بخلاف, kafirin ken ŋa, la shakka nanti ken ŋa, ken ti keso noxo, ken danga, i fagi aljanna noxo. لذلك aljanna nti kun danga lahar. Ku be ni goro keso ke noxo ŋa yere, lahar ku ɲa lono, ku ɲa lono aljanna noxo. Ken palle رحمة الله عليه xarsa, a faga duna dum balle ya ro nan condemme. A faga duna dum balle ya ro nan condemme. A ke duna kundu. Ke duna kundu. تطعمك الطعام وعن قريب ستطعم منك ما فيه طعمت. وتطعمك, yere do duna. Beti ke be ga falle. وتطعمك الطعام. Ti duna ke, a yan ta mundini, a ga yigande kini an ga yigene. Parce que an ga fofo su yigana su bogu ɲiye ke wure, ɲiye ke an funtini. Ɲiye ke, a yan funtini. Idan an ga fofo su yigana, a ya maro ɲa, a katiyana fofo, yigande ke yigana, an ga yigana. Manga rondina, a su le sili ngir minne xa. Ɲiye ke yani dan dunan kinan, digame ke wure begen kiya. A to تطعمك الطعام. Duna wa an ta mundini. وعن قريب, yo xan xarlat. تطعم منك, duna ke na yille yigene bakka ŋa, na yille biren bakka ŋa, ما فيها طعمت, a ga bire bakke kebe. An ta xo tam tugani yege, nan tammu yaro an ga bagandi. Bi maana, sasa wa an ga bire ke, an ga ɲi ke xan ka man biran tengeni, an ɲigena, an ga min, an ga kebe gena, an ga min duna ni kinna. A su bak ɲiye ke ya. Yo xan xar dallana, an na kara, an na ro, an na buli ɲiye ke, ɲiye ke xana yille ɲigana ba. An ga ri ke be yigi bakke, a na wutu bakka maxa, a na yilla ɲiga. Parce que hadamarenme ga na kara, la shakka nanti a bulina. A ga na buli xa ɲiɲe ke ɲigana, a ga nta, annabi ɲimun danga falle. An ga na kara ɲiɲen na ɲigana, a do seydun buru. Lidhalika, faaren ga ko sallallahu alaihi wasallam, kullu ibn Adam ya'kuluhu at-turab. Hadamarenme ga na kara, hadamarenme ga na kara ɲiɲen na fo, a na fete kisu suwa yigana, a ga nta ɲa suf bane, a toxo ŋa ni ajabu azanab. Ken danga falle, fofo su ga n pete ke, a su ɲiɲen na su yigana. Idan al maqsud nanti, an ga birene, ɲiɲe ke a ya ɲigandini. Yo, xa an ga na kara, a xa yigen bakka ɲa. An ga na kara, a yigen bakka ɲa. Hadamarenme ga na kara, yiran bulu. Bida filli sikki ga na ɲi dangin, sere na tampayi. Xudu yan dan batte ŋa, bi mana xudu na ɲigana fofon tokko. Har xottu ku be ni gana, xottu ku xa, sino ɲatu ga na ɲi dangin, kun xa su juri na, su legar nen sasa wati, furun kum yo ga na ŋa ra fo su ɲina fe sey juro ya. A feti sey juro ya. Idan al maqsud huna, an-nadim a fagan kawandina, nanti an ga wal do ke dura be batte, ke dura fe fofo. Anta har bane su surona. Ke be ga fo surona, ken ni an na ɲalla ran kom sire. Parce que an tige xannen ke ɲa, xo a ga ra na ko moxo be. Allah subhanahu wa ta'ala gira lidduna. A ra lit kudo, an na mbetiya, an na ɲa kom sire, an na tere dinan kamma ŋa, ken bire an ga na karan ke tanke, an na ro nema noxo ŋa, nema ke be a logonte genu. Idan, ken bire rahmatullah alayhi, wa ta'ra in labista laha thiyaban, wa tuksa in malabisaha khala'ta. Tu'ra, seren nan dura. Bi mana, a ti tu'ra in labista laha thiyaban. Duna yiramun xono, an ga na kuɲa ro, nan tu xan du duro ɲa fay sikki. Duna yirame, an ga na kuɲa ro, nan tu xo, an dur duro ɲa faka sikki. Yo xa, an ga na duna yiramun kura, an ga ni boro. An ga ni boro. Wa tuksa in malabisaha khala'ta. Khala borandiyan. Bi mana, duna yiramu an ga na kulla, an ga ni boro ke tanke. Ken noxo an ke, an fe fete. Yo xa ga na ke tanke, an ga duna ke yiramu ɲa rondi. An peton to yen, an fet fatan ken yo xa an peton to yen. Parce que dan cutrini. Yiran do manne xan do, bi mana fu be ga xo jikkuni. Duna bire ke do xo sasa waca. An ga na war do duna batte ɲa batte. Duna, fo su ga duna kinna ŋa, jik bure su ga do. An do kun jikkuni ya ron sasa waca. An tiro an ga duna yirame ya ron ke tanke. Parce que shaytan an duna yambanka an kanen ŋa, an gollini ke ɲa kamman sasa waca. At ken no ke tanke, parce que fo su ga jikku sere an na su fitana balle ya. Sere su ga wundo duna batte sasa waca. An ga sere su wor sasa waca, fo gabe. Nabur xor gumu ɲan ba, ma fo tan ɲande. I ga sigi do duna xibaren bana batte, duna bana giri hamminta kunŋa, menjaŋenti, xananti, axinti, sumpunti, intérêt ke ya. Intérêt ke ban kotiya. Lidhalika, fofo, a ga nti intérêt ke, a ga nti, bi mana fo su intérêt, a ga nti intérêt ke tan kille ta, i hamminti ken. I da ŋa na i saxen pabe ɲa, an ga na ŋa intérêt ke bono na, i da latono bak meya. I nta sumpu kurosin, i nta fo su kurosin. Kun sasa wa, soro ɲa xo kane, duna do xo ke sasa waca. I yan bannani ŋa, i yan soro darjanto, bi mana xa, a ɲa ŋa ke duna dundol ke be gi sasa waca. Yo xa i feto to ɲa. Bi khilaf ke be ga ro, ke be ga dinan dol ke lon, libasu taqwa. Ke be ga dinan dol ke londi. Har ga na i soron noxo, soron ɲaxe ga i na darjante. Taxurxe de maxar, sere hamminte, serenti konten, serenti jaten, har bani, yo xa kendi moxo su, a kama ɲa fet fatanten. A kama ŋa, a ya fet fatanten. Idan digame ke sun do manne xa rahmatullah alayhi, digame ke sun do a nanti, komen nan maxa wardo duna ke bat. Khasatan xarallemma, an ga tuwaxu mure a noxo ŋa, duna nan maxa ɲa an ŋa min po xore. Innama an ŋa min nan xawyan manne xa, an ŋa min nan xawyan, an ga kebe xaraŋa, an na golli tey, kebe, sariya ŋa ran xiri kat kebe, an na wardo ke ɲa batten ŋa. Tayib, ken palle rahmatullahi alayhi a ti, وتشهد كل يوم دفن خل كأنك لا تراد بما شهدت. Rahmatullahi alayhi. A ti an ken be ga wardo duna batte. An ken be an ga wardo duna batte. وتشهد كل يوم دفن خل. Kota o kota. A hederini, an serene, sere ɲa bullundi. Kon ke ŋa xillin, imma an xana liŋe, an maren tinte, xa kota o kota. An tel sere ya tun jigate la bulu. Yawmiyan an tel sere ya tun jigate la bulu. A ti كأنك لا تراد بما شهدت. An ɲa xa ɲa kebe, a ga noxo kalle ke. كأنك an ke ŋa, bi mana an ke toron ke noxo kalle ke, an ke ti ke fi soro be ni ga kallimma. Bi mana kallin nan xaw ɲan hadamarenme danŋa kawande ya, kawande fo xoto xoto xote xame. Parce que an ga na fay hadamarenme an bire ke noxon ŋa. Gilla nga ma noxon ŋa, soro karigi mani noxo. An care falle ke xa, gilla nga kulmun, soro kariga kulmun. Ken moxo xa, manga sigire xe kebe sasa wa, an ga na fay, an ga yi tergaro su, an mello moyogoni kara. Kenan xaw ɲanan xaranŋa taxsiye nanti, i gi daga moxo kebe, an xa tel ken moxo bane ya. I gi daga moxo kebe, an xa tel ken moxo bane ya. Idan ken bire ke ta ke kalle wo se hadamarenme danŋa kawandinde. Kalle wo se hadamarenme danŋa kawandinde. Idan kebe an ga waldo duna batten ŋa. An ke nga min cugen duna. A xa kota wo kota, xo a ger ko moxon be. تشهد دفن خل. Kota wo kota ɲimma ŋa hadirini. An ga tel sire bulu. Sire be an cettin ke yani ahyanan. An ga tella ma bulu. An ga tella ŋaxen bulu. An ga tella ɲaxen bulu. An ga tella lemmen bulu. Ku su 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 manken kawandi. An ken man sarandan be xa. An ken man sarandan be xa. A ga na ke su su bane su no ŋa geran kawandi. Parce que kuna xaw ɲanan danŋa kawandi nde nanti an ga tel kutuncu moxon be. Xumbene telli an xattuncu kunduwa. Xumbene i telli an xattuncu ken moxo bane ya. Lidalika, hadamarenmen nan xaw, an na kallen na ɲaŋandanŋa, simme fo, an ga simmende daiman wa abadan, na toxoti kalle yani, a ga hadamarenmen do fofo su fatan bakme. Lidalika, farenŋa sallallahu alaihi wasallam, a kefina wasiya ŋa nati, أكثروا من ذكر هادم اللذات. Bi mana seren na ɲa an ga kallen ŋa, an ga simme ŋobondini da. Fare do na simme xa gobondi. Parce que an ga hadamarenmen ŋori, a ga tundi duna noxon ŋa, a do duna dun xanen noxon ta, fotan su fe xafla ya. الغفلة عن الموت. Yo, amma sere be ga na i kallen ga jegana yo ŋure ya, daiman wa abada a ga simman. Wuro wuro su a ga simman. I kalla, i ga na kara. Allah subhanahu wa ta'ala ni wunduna. Ina Allah subhanahu wa ta'ala gemmallen ma xona. Sere su ga do, سوف يكلمه الله ليس بينه وبينه ترجمان. Xandi a nan dunŋa, a ɲi ma do Allah subhanahu wa ta'ala nan jefe, ko me ke, manen ci kange, manen ci ngira ɲameri ke ange ma debere. Manen ci ngiran kab ke ange debere. Kebere manna fo a kitanga ko Allah subhanahu wa ta'ala dan. Idan al maqsud nanti, ku abiyat nu kundu, an-Nazim rahmatullahi alayhi, xarallemma ŋa, ari, ar koya ŋa nanti ke duna be an ga noxo ŋa, duna ke fit fofo su. Idan an maxa mars, an maxa mars. Bal haqile fe, a do haqile timmantaxu fe, hadamarenmen bire mum mansu susu, a ga ɲa do duna batinta, a do duna dun xibare, an tun xo ke duna ntax gil. An ken xa kota wo kota, an tel suratu kale guru. Kota wo kota, an ga na ku taggu teringa, ka, bi mana, tagge ke, tasawwar, wo Sénégal rojon kani sasa, suba fara, gillan nan care kota me. A do lengina xa tagge ke am dem manke. A xa kota wo kota in kalle ya ko, a karata, a karata. A karata, a fabana ke a karata. Anti, har xumbena ngana tere ke kalle ke kongina. Idan ke susu kamma تتمادى في الشهوات، تتمادى في ماذا؟ في الغفلة. Idan kembre, rahmatullahi alayhi, ati, وتشهد كل يوم دفن خل كأنك لا تراد بما شهدت. Bimana an ken sasa wa, an ken jofe degere sasa wa, duna dun xanuye ke noxo. An tini xo kalle ke, kalle ke, a ti danke ŋa ta lew, bi mana a ran ken bogi projet ŋa ta. A ran ken bogi projet, bi mana a wure man, a wure an gollu, an gollu ku ga fube koyini. An ke ŋa biren alhala ke be sasa wa. An gollu ku ga ke be koyini, an gollu ku digame ga ke be koyini, a wure man, a wure nan ko man ken danga ke tanke, kalle ken do soro tan ya batte men, ke ken be mene. Nke ke ŋa tel ku be de tuj kalo guru, tuj ndani ke ta. Xanantini xa tuncina la la la. Bi mana ngollu kun ke ya koy. Xarga na ngem digam tey. An nene. Idan ke lisanul hal, a do lisanul maqal. Xarga na ngem digam tey an nene ŋa, an ŋal halan ŋa, an ŋal halan ke ɲa ragana, an ke ɲa ragana a ga koy. Idan, rahmatullahi alayhi, xarsa, lazala, xarsa finni, duna dum balle ke. No. Idan, xarsa rahmatullahi alayhi, a fin duna dum balle ke, abiyat nu ku be ni geri sasa, ku abiyat nu su taqriban, a fin duna haqiqa ɲa ko ya, duna haqiqa ngani kebe. Ken pal rahmatullahi alayhi ati, ولم تخلق لتعمرها، ولكن لتعبرها فجد لما خلقت. A tanken kome sasa waji. لم تخلق, Alla man taga, لتعمرها, kuda na duna taga. I'maru dunya, kura na duna raga, an na taga, an na sanko ju. An golle fet ke, Alla siri suru duna, kura na li, an na li, an na duna taga, an na debe taga, man na ka taga, man na jamane taga. Alla siri su taga ti ke tege, siri su tege xanne fet ke. Bi mana an tege xanne fet ke, an gar kebe ɲa duna ŋa golle sasa waca, an tege xanne fet ke. At walakin, iza an tege xanne ni manne xa, li ta'buraha, dangana yana. Abiri, xo a giri moxon be, ka annaka abiri sabil. Kun fi dunya ka annaka gharib aw abir as-sabil. Xo a giri hadise moxon be. Hadise ke tan manne xa, a ti bire duna ke noxon ŋa xo tunŋaranke. Tunŋaranke, an daga wan debe, an daga haju. A ɲeme, an ga jona ɲeme an man deber. Debe nan daga ta xono, la shak nan tunŋaranke, al hala ferke. Aw abiri sabil, ma ke ŋa nte killille, mi sere be ga danginta. Sere be ga dangin. Idan lidhalika faringa sallallahu alaihi wasallam. A ya ko hadisen noxon ŋa nanti, ma Ibn Umar radiyallahu anhu, a ya ko digamu noxon ŋa nanti, idha amsayta fala tantadhir as-sabah. A tangana lellanda, a ran kilu nanti xumene suxubanta ɲi. Yille ngana kiran xa, a ran kilu nanti lenta ɲi. Wo ga ɲogan biren ke alhala kamman su. Wo biren Alla dan kum siru bana. Bi mana sere be a ga yimme, lelle ngana ri su. A ga yimme nanti rubbama intu wina, a ra yan kallen ni ɲuguro ke noxo. Ma sere be yille ngana kire, a ga yimme nanti rubbama laxsara ke, i sallini yaminu bulla laxsara ke falle. Sere su go na nger ke ra ɲimme, an do ke ga gil, an do ke ga xenne. La shakka nan ta kamanga, an ta lankute deber. A kamanga an ta la ɲamerin toxono. A kamanga an ta wanta xalisi gan. A kamanga an ti bi mana fofo siganu fo Alla xose geni. Kenga te la tor lahara, a kamata ken golle deber. Yo xangiro sa sawaca serengi giji men kat. Woga telle me ɲa toxon xadi, mahakim ninga, woga wo simmunta xun me, woga me na buru ɲigana, woga fodo, bi mana woga lankute ke su deberini, xar bane su fe kalle ɲa lato way. Xar bane su fe, war kalle ɲa lato ni bakudu, an tin xo kalle ke an do suro tanniya, an do ku batinga xo, An-Nadim rahmatullahi alayhi, a ger ko moxon be. Lidhalika faringa sallallahu alaihi wasallam, ay kefena hadisu nga gatini, mali wali dunya, mani ni jama xaranke duna noxo. Xaranke duna, mani ni maxke duna. Fofo sundi ge maxke duna. Innama mathali wa mithlu dunya ka mathali rakibin qala fi dhilli shajara thumma raha wa tarakaha. A ti i do duna misalen manne xa. Teranan sasa waji. Setana. A tampi, a ri toxorenga, a ri kinjiga nga mullin coxa wurenga, a ri ler bane soxa xenxe. A giri a dangi. A giri a dangi. Idan, al-Maqsud rahmatullahi alayhi, a ti, walam tukhlaq li ta'muraha, walakin li ta'buraha. Li ta'buraha kere. Bi mana, an ke nga duna ke noxo nga dangana yana nga ta an dangin bana. Idan ken bire a ti fajidda lima khuliqta. An nan duru xoto fondanga kebe, Allah subhanahu wa ta'ala giran tagti kebe, an tege yimme ngen kebe. Hada men tege yimme manne ga. Hada men tege yimme Allah mbatte ya. Hada men Allah subhanahu wa ta'ala gir hadam do jinna taga, ami tagti fofo illa li ya'budun, a feti ina Allah subhanahu wa ta'ala buta. Lidhalika hada men duna ke noxo nga an kat fofo su kitan. Allah mbatte nga nta noxo nta sifr. Nafa sunte. An kat fofo su kitan, ke kat yana fofo. Ke nga Allah mbatte nga nta noxo. Lidhalika an na yogni sasa waca. I ga do ke dina batte sasa waca. Imma commerce xo ke ba, ma golle ke ba, ma fotan sumba, an na yi, a golle ke noxo nga, golle ke na ya sababu, salluku ana kulla gani sem fonkara. Salluku ana kulla ga, ani sem fonkara. Ani yogo muka sasa waca. E la'alla, o ku sasa waca, ngol yan noxu sasa, dunya sere ga salli. Angol yan noxu dunya sere ga salli, Allah tan, Allah ran tak tan nan calliya. Ana ko salle ke toxono ngo, ana daga do gol yan noxu nga, aluwa mbati. Ke golle barkente. Ke golle kundu, barkente, antan nafan, tora duwo, parce que telan tora lahar, sallu ku be nangeri kofme. Parce que tuwano ndigame, nanti, serenna xence, na salle laga na bagandi haqqati. A digamu bo saxanto, ken xaman nan xawanan tubiya. Tuwano me soxe, est-ce que salle ka wutu kana ma tutu kana, njot ma xay ke masalatu. Est-ce que a ɲim ger xence, a ɲim ger lojul fe xar bane su, a ɲim manta an taxu an xence. Futuron xiri an taxunu, ma minuit an tanken gilang futuron callin. Tuwano yogono no xam soxla nga futuro ke sallin. An ke nga taja nan tubi kata Allah tawbatan nasuha. Tuwano yogoni digamen no. Tayib. Idan adatan man xanci ko ga sallu kura, o ga yebe yebe. O ga sallun kapne. An na yogo sasa waca. A ga na giri golñan noxuyen sasa waca, a na suxuba, salfana, laxsara, an faamu, futuro, ma soxo, ha? A na susu kofu. Ani sisal haqqe bane ke. Mane ci ga ke debe. Parce que ngolñan noxu tu nga sallini. Nga sallini golñan dingira. La shakka na da kamanga. A kaman ken sim ho, ho, aks ma qala an-nazim. A kaman ken sim ho, i tege yimme ni a na duna taga. Parce que a ga xasin ku be ni katme ku do duna tagande ya. A xa nazim ta tayi, Allah man taga ku do li ta'muraha, walakin li ta'buraha. Allah ran taga ku do, an na duna ke ɲa dangu noxu wa ta, ken bire fajidda, an na xana ɲetu, an na nduru xoto, lima fonnanga, khuliqta, Allah ga ran taga ke be, a ga na xo batte ke. Idan ken bire, an tax gemme bi hal min al ahwal, seren na fotan sura ga an na ken kanda, an na kan salluku, salluku i kane. Lidhalika, rahmatullahi alayhi, a ti, wa in hudimat, fazidha anta hadman, wa hassin amra dinika mastata'ta. A ta ya nga ke duna kun sa sawaj. Yere, hudimat wuren na karande a do gurjande. Ti, an ga na wori ga duna karani i ga gurjana, an ke xani jidi gurjande a do karande. Yo xayra al maqsud nanti, maxa nga miɲa ke duna. An ga miɲa, an ga miɲa laxara. Lidhalika a ke ti, wa hassin amra dinika, an nan dina ke raga na tanga, mastata'ta, an cen bella ɲara. An dina ke an na tangana, mastata'ta, an cen bella ɲara. Idan, duna ke xo an ke nga meri duna tagande ke xo a ger ko moxo be. An ga na soro be ni wori ga duna ga ni ga kara, duna karande ni manne xegeri falle koy duna. Kefiya xana duna ke ra xana kara. Xa ku be ni xa ga duna tagana, max ke fi ku nan xana duna tagana. Parce que dingira fe xa ga sebetine, dangano ana xay. Haqilante be dangana ya gana sasa waja. Est-ce que sere be sasa waja, an giri Dakar, an ga tangana kat Bakel. Alli noxu ɲogo sasa waja, tume noxu an ko sundu na ko sanka ɲogo saga yer pourtant a fran pri ande. Haqile golle fe. An nan ka wala an ga na jofe noxum be, an ga sefti noxum be. Ke bere ke tanke, an ga fube be an na deberno. Yo haqile ke an ga dangin ke ɲa, no peti dingira an ga xawa nan tagandindi. Lidhalika a ti, wa in hudimat. Sella an ga na soro wori ga duna gurjan. I ga duna karan. A ti, fazidha. Ay zid dunya anta hadman. An ken na jidi gurjande do karandeya. Yar tuwanu na taga do fube. Digame ke wure fet nan ko hadamare me ambire noxonga. An na max golli, an ga fo kitana an ga biren. An na max golli, an ga fo kitana an ga roni. Digame ke wure fet ke. A wure fet nan tan na max ka hata an ga sakka noxo. Digame ke wure fet ke. Digame ke wure fet ke, parce que farenga sallallahu alayhi wa sallam, a yi duwa ga ti, aslih li dunya allati fiha ma'ashi. Digame ke la shak nanti, a wure fet ke, a wure manne xa nanti, komu hadamare me an ga min cum maxa ɲa ke duna, digame ke do ke ɲa. Idan, an ga na soro ke digande man xa ga xa falle koyin duna, xa ga gollin lahar danga, ke fi kuɲa, parce que ke ɲa nan de man an ga dina lagana, an ga tangana, an ga tangana moxon be. Ken palle rahmatullahi alayhi, wona taxti ke beytin ka, a ti, wala tahzan ala ma fataka minha, idha ma anta fi ukhraka fuzta. Ke beyt kundu, la shak na ta ayelli, likay la ta'saw ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. A ti wala tahzan, maxsino. Maxsino ala ma fata minha. Fu be ga ra n piri duna ke. Duna bire ke no, fu be ga ra n piri. Naburiyan ke ŋa ba. Yaxarin ciriyan ke ŋa ba. Fotan do fotan, duna ke ŋa bana gani. A ga ra n piri, an ga ma kita. Maxta an ga an kitten da xenyi, an ga kiye moyana, an ga simmene, ma misere ŋa ra laga, nan tanke mu ke kiti. Xo an na yi sasa waca, o ga ke duna di njare be sasa waca. Yogo kayitin pi ŋa na xoto sasa waca. A kayitin pi ŋa na xoto sasa waca. Wala rubbama na ta wuru man me xenqe. Wuru man me xenqe na ta xuna ta ga simmene. Wala rubbama i'tarada al qadar. A na xosu ballu Alla ro kuton kane. Man nan ci ga Alla gar ke kayitin kine, man nan ci ndo ke yi sanga do me, ke da France rin ke toxo, ke ri ya yexi, ke ke kit, ke ke kit, ke ke kit. Pourquoi nke gem ke kit? En kerman ɲa Alla dan. Min ke, min sallin xoy ga sallin moxo be. Min sumin xoy ga sumin moxo be. Man nan ci hada la yarid. La yarid ala al qadar. Bab lima. Bab lima. To anon di harfuni filli. Lima. Bab al qadar la yarid. Kayfa? Bab sifat la yarid. Bab sifat maxti kayf, kayfa. Bab al qadar xa maxti lima. Bi Alla gar fu be ro kutu, maxti mane ci gar ke ro kutu. Alla do kutu, ke ba ga linga Alla ran ke ɲa de ber. A linŋa Alla ra nan tanke ŋa ke haqiqa nan ke ɲi taxundi ra. I da na ɲi taxundi ra. Yo xa, seren na ta kon, kon, an ti no xo fini ŋa ɲa kitte ŋa, nanti an ke ŋi mul moxo be ɲa kundu ɲa. Est-ce que an ŋa tu an ga mul moxo ke be xeeri an dangani, ma xeeri nta an dangani? An ti tu, wala rubbama an do kube ni an ga tini, yallo gunne an kane. I yogoni furun ke silli na ɲi Dakar, an ɲa dagi bulu. An ŋa tu man xa ga daga an xalin xo kundu ɲa. Idan ken bire, xibarun Allah subhanahu wa ta'ala ka kitte ŋa, a ra xibaru ku xara ga ra susuro kutuwa. A ra susuro kuta, fofo su ga du. Idan, ken bire An-Nazim rahmatullahi alayhi, a digame ke ga do fube, bi mana hadamarenme an bire noxo, Allah subhanahu wa ta'ala, a ra susu a ro kutu. Xo a giri Ibn Abbas hadisen ŋa, ke be Allah subhanahu wa ta'ala, خلاص، أيضا. Xo a giri Ibn Abbas hadisen ŋa, واعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك، وما أخطأك لم يكن ليصيبك. Bi mana Allah subhanahu wa ta'ala giri fube safannan, ken tampir. Fube xa ga ma safannan, duna su ga ni kittello, na ri tallondi. A ministre ɲa ba fofo sunu ba, ken ŋa an tampina ta xa, a ya xende bak. إذن بناء على هذا، hadamarenme bire noxon ŋa, ولا تحزن على ما فات منها. Fube ga ra n piri xasara duna ke ɲa gen. Fube ga ra n piri duna. An giri do fo a batte golle yan ke ŋa ma kita. An giri do fo a batte nabure yan ke ŋa ma kita. Ma an giri do yaxare ma batte ŋa ma kita. Ken bire, kun sasa waca, a ti maqsinat kun. Maqsinat kun نهائيا، خاصة إذا ما أنت في أخراك فزت. Biren ŋa an ga na laxara kita. Biren ŋa an ga na laxara kita. Parce que an ga na laxara kita ke dange, fofo su man piri ke da. Fofo su man kiri. Parce que duna ke mu ma ke sun do manne xa, a sun do laxara ka ke ya. لذلك، an ga na xar duna ke su kita, laxara ka ke, an ga na perde, am fofo, am xar bane su, am xar bane su kita. Idan ken bire, wona sigi ke noxu. هذا وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقد تسمع. من الذي يسمع؟ بسم الله الرحمن الرحيم. تفت فؤادك الأيام فتى، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت. أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت تتلاقها الأكياس بتا. تنام الدهر ويحك في غطية بها حتى إذا مت انتبهت. فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت، إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما، مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت. ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت. هو العذب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت. وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت. يزيد بكثرة الإنفاق منه، وينقص إن به كفا شددت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع، ولا دنيا بزخرفها فتنت، ولا ألهاك عنه أنيق روض، ولا خدر بزينتها كلفت. فقوت الروح أرواه معني، وليس بأن طعمت ولا شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله انتفعت، وإن أوتيت فيه طويل باع، وقال الناس إنك قد علمت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ عملت فهل عملت. ما شاء الله. بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. تفت فؤادك الأيام فتى، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في غتيت بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع حتى، متى لا تراوي أنا وحتى، أبا بكر دعوتك لو أجبت، إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما، مطاعا إن نهيت وإن أمرت، يجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناجيك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت. هو العذب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه، وينقص أن به كفا شددت. هو العذب، فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت تعلما واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت، ولا ألهاك عنه أنيق روض ولا خدر بزينتها كلفت. وقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت ولا شربت، فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله انتفعت، وإن أوتيت فيه طويل باع، وقال الناس إنك قد علمت، فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت، فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست، وأفضل ثوبك الإحسان، لكن نرى ثوب الإساءة قد لبست، إذا ما لم يفدك العلم خيرا، فخير منه أن لو قد جهلت، وإن ألقاك فهمك في مهاوي، فليتك ثم ليتك ما فهمت. ستجني من ثمار العجز الجهل، وتصغر في العيون إذا كبرت. ما شاء الله، ما شاء الله. تفت فؤادك الأيام فتى، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهتا، فكم ذا أنت مخدوع وحتى، متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبتا، إلى ما فيه حظك لو عقلتا، إلى علم تكون به إماما.